Iya bukan. Tuanku, selangkah turun dari janjang dari tangguh kampung kami Nagari Banamu Sawadangka. Bakelok jalan baliku tibo di ranah kugurai. Ba di pihak nak kemanakan kami, sendiri si marapulai. Kok duduk di tengah rumah kemanjiri adat kabijo bayi, ketengkek pabani jalo, kekari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ba tangan pisau ketik bari bamato terletak di atas meja. Ketik bari namo gadang babari gala. Ketik banamu siogi gadang bagala sultan basa. Ba tantang diri sultan basa. Kok gapuak tabo di lama, panjang tabo di rumah, durue. Kok umur baru setahun jaguang, darah baru setabuak pinang. Kok lama ia minta dibilai, singkek minta diuleh. Basuh di labuah nanggolong dimakan nambah santap di tapian narami. Minta di musawan di cabiak lawe di kambang leba. Kok kamu dia bawalah nak sarang kuah dayung, kailia nak sarang tak galah. Kabuki bawalah sarang semua mandaki, kalurah nak bau semua manurun. Dini niak jo mamak sarato urang korong jo nagari. Ditantang kandak kami si adik nan datang. Yo nak dibali, pinta nak dipalakian. Bana sampai ke depan kita. Sampai tuan. Alah. Tuan namun menentukan masa. Lai mat. Panitahan kembali ke depan tuan. Sungguh pun tuan dia mau tikungan sambah nak masalah pek lelah minyak mamak sajibu sado nambah kata di tanah rumah. Tidak dia tu terbilang galah sado nan indak kata kita bilang you sambah sajo muliakan. Bukan tu dia ambu bak lasu ke malampau yo ke malinte. Dari hadapan kalajo nama pokok silang mapangka. Lah izin katu pakai yang untuk menjawab buah panitahan pada pantuan. Iyo buah lah. panitahan kebutuhan. Piatino sambah ritah hituan cekul sajo damba gadang tinggi semasuk cekul lah tanta rituan buah panitahan karena tanaman. Ayolah nang menjadi buah panitahan. Biasa jo mencaliak berdiri memulai biasa jo mana undang pisau ketik babari mato terletak di atas meja semasuk ketik di balik namo gadang di dalam semasuk ketik bernama siogi kini lah